Horas madihita salhutna. Iba tutu akamang doho tinang. Tak buat ma udulata asata mulai acarata. Acara nungarong di parade di hita, acara ima tapai hutihut, oma acara ibadah pamuhai di Ulau Tasadarion, huriata pasahaton bantuan sosial alani pandemi COVID-19. Taparade marohat tamang doho tinang, Parjolo Marede Mahita Sian Bukuede nomor 565 ayat sada. Las rohaku mau mamuji. Taide homa. Las rohaku mau mamuji debata parholongi. Songon bunga mangerbang di nabitsar ari arsak dosa haporsu magodi ban asime lasni rohana manokto lehon di autu haki. Tajahama hatani debata Rom 10 sada ayat 33 Rodi ayat 36 Bagas nai atong hamoraon hapistaran dohot parbinotoan ni debata naso hasigata do akka uhumna jalan naso habugasad do akka dalanna. Isya mangalehot parjolo tu ibana asa dibalos tu si Aisyah ibana do saluhut naro marhite-hite iba di ibana mah disido sahatna martua do akan atumangi kon hata ni dibata jalan nau piopsa. Amin. Marede hita muse gohiau Tuhan marhite hatami taide homa gohiau Tuhan marhite hatami gohiau Tuhan marhite hatami asatang jalamat orasau marhite hatami gohiau Tuhan marhite hatami. Asidiroh madihamu dohot dame nasian debata amat tai marhite-hite Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hamuna akamang dohot inang hita nasahuria HKBP Pekanbaru Parhalado dohot ruas ni huria. Hata ni debata di hita di Mamonai Ulau Tasadarion songon natin otopon ni huriata di almanak HKBP Psalmen 33 ayat onom songon nadong tersurat di si alani rakmah hita majaha parjulu madi hata Batak tungi di hata Indonesia anon sada 2 tolu marhite-hite hata ni jahubado majadi akalangit jala marhite-hite hosa ni pamanganna sudi akka paranganna oleh firman Tuhan langit telah dijadikan oleh napas dari mulutnya segala tentaranya. Ima sahatna habuna
Nah hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Molo taingot sada Musa sada ayat sada. Di mulana itu pada bata langit dohot tanoon. Jadi Allah menciptakan langit dan bumi. Puasa di dok rupani langit perjulu dungi pe asa bumi manang tano. Tentu on urutan on macarikot do jala sianna tapare serupani di akat teks i langiton mangkobarhon puasa i perjulu di dok disi ima mangkobarhon saya ada inganan nama ceidau na tupa dang boy kita tumopoti molo idok rupani langit garita ida langit dot akka dari bagasan na di awan bodo tabayak ko rupani ima songon sada hataridaan ni misteri molo sada tikir rupani tabereng tugijang digijang ni sada awan ni adong muse awan nasing. Laro hatta digijang ni langiti adong muse langit. Jala manaik ni natu hatta Yesus tu banua gijang di dolo jetun. Dungi sai mamerengi maka sisian itu gijang. Dungi lam Roma aka obun makukubi ibana. Otik-otik lam so tarida lam so haidabe lam so tarida. Ima gobaran ni misteri. Jadi mau hula-hula rupanya bikinang di Bibel tai bahwa di surgo di banua gijang do maringan Tuhan debata inganan nasobo itu potota ai di tanah ondo pehita alai pos doro hatta molo maringa pe bana di banua gijang di inganan nama ceidao situ tu alai adonggo dihita songon habong asaboi hita manopoti bana ima marhite-hite tangyang ta ido asa didok akka si parjamita molo akka na porsiai ala namar situ tu martangiang pasahatun nguluna dohot nasana pinarsitana di bagasan nguluna songon gogo ne baru doi jala marhabong nilali bana adapot ton inganan ni debata amata namar tua ima Tuhan debata ala nima molo idok rupani di son langit gobaran di misteri bahwa salideng di tanah odo pehita adonggo Tuhan debata amanamian di si adonggo pesada inganan molo taida dang adong bedongan di labungta taida tu habirang taida tu siamun taida tu jolo sahirana salong be pangrupiar rosia portibion dong ape ngamadau pasaria pe ngamaol alani COVID-19 on dohot akka hamaolon pakorhonna adong pesada arah nasuboy kita lupa ima dopak gijang alani molo yo ison marhite-hite hatana majadi langit ope gobaran paposoro hatta do adong go Tuhan debatana toktong marmudu-mudu ngolukta sahalinari taring otu panopaun debata marhite-hite hatana do majadi langit berdasarkan firman-nya terjadilah langit molo debata akamanginang makuling ibana jadi do madok ibana saut do ima Tuhan debata hatanai margogo jala mangolu songonai do na di buku Heber 4 ayat 12 ngamar ngolu do hatani debata jala marpakorhon ima debata madok ibana jadi saut do saluhutna berhasil do firmani halai molo hita akamang do inang iko parhatu tuota do dang sude na tadok gari mula-hula tadok anang gugu suarat tamat dok gabi sauti songon natoras hita taparhatu tu do taingo majo piga godang merupani hata tapat do nian tu anak kotaon piga godang mataida rupani namar hasil lapatan na ditangihon diulahon diraduti anak kotai jadi turpukon ayaton holan paingotok kita do molo debata makuling madok ibana ikko saud do alai hita jolma ikkon si ulahonot tado
ikon si perjuak konot tado ahana tadok. Dak saya HP Holland tadok. Dak saya HP ala hula-hula tadok. Manangala gabi gugu ongor suara tarupani madoki gabi saut. So ruas di huria hita amanginang di keadaan na tadu pion ope manungguli rohat tama asa marsitutu mahita idok pamaretata mardame mahita tu situasyon mardinggan mahita lapatan na nunga 2 bulan dapat 4 bulan tadalani situasi nama olon ngata ida ngata hilala jala laus taida dona terjadi tonga-tonga di masyarakat na idoro haku arahan di pemerintah tado tu hita sude asabu hita rupani pamereng cara ngulu na dumenggan manipan dohot pakalwar kon hepeng kabalajo ngalam malobe hita ima rasa dah hatari dani namardame hita tu situasyon molo tado rupani ikon tabulus do sudeon jala tahamonakon ipe sahalinari ikut taulahon do ikut ta perjuakon do jala marsitutu mahita sude ruas di huria kadup keluarga di tonga-tonga ni huria tahun nian saya tado do lubo inian mana perpudi kita khusus tu COVID-19 non pasahaton bantuan sosial tujuloon ikolam buka marohatta mamereng holan kesempatan doi di lehor debata tu kita itikion hita majalo hita menerima ala ditikin asing kubuido hita dohot manupahi manang mga lehon iba tong dalat talaw pasauton lomoni rohani Tuhani huria pe ikon terus do mardiakonia marulaon asini roha porsea do amang inang yakit doau nata ulahonon diakonia na transformatif maun na baubahon ngolutta mamereng omma dalan di bata perpanjangan tangan itu hanima nang huriaon manari hok kita asabui tauduti ngolutta losong nima hita tujuloon molo nunga tahilala asini rohani di bata hita pe lam tarida mangolutaon gabi para siroha napatut urupatta ma napatut hargaatta ta hargai ma napatut apresiasi ta apresiasi ma alani hatani di bata ima terus marguguyok kita ta ingot hatani Tuhan Yesus Matius 4 dohot Lukas 4 dede holan sian sipanganon manang roti hanguluan ni jolma alaitung sian hata sian nasa hata naruar sian pamangan ni Jahubado olo tahilan waeng panari hono ni di bata di ngolutta porsea mahita bahwa hata di bata do nagumugo patau hok kita pangapuli hita lau manguduti ari-ari di ngolutta di pasu-pasu tu hata mahita saluhutna martangiang mahita ali Tuhan nama nami marhite Tuhan Yesus Kristus mau diate rohanami diho utangi hok kami hatam pabuah hatam namar gugus itu tu jalapa sauton saluhut nana sanatinopa itu pahodo hami Tuhan marroha marpikiran marpanibangion asabui hami Tuhan marnida sude pabahenan muna belgai di bagasan ngulu nami huida hami Tuhan panari hononmu di ngulu nami ganup marsada-sada di rumah tangga nami di parsoran nami songoninang di huriamon atong lopokom ma Tuhan hatami tu bagasan rohanami asa hami pe marsitutu mangulahon ahana uhatahok kami hatana ruar sian pamangan nami pe Tuhan ikon hatana tutu hatana sitong jala ima naing ulahonon nami pargugui sudi ruas di huria made Tuhan dia kainganan dia kaulaon na maragami sarihon mangulu nami nang ulaon nami sadarion o matuhan na mamasu-masu sian na mamukas sahatu na mangujungi taruli hami sudi Tuhan dilas ni roha digogo na baru alani hatam dohot parsauran nami
marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Taujungi ma ibadah tahun marede mahita nomor 30. Yesus lehon tedehoma. Yesus lehon hatorangan apistaran mengatusi hatami. Lehon mata namarnida dohot roha nauboto dalami. Asa toktong maradop bohimi mardalan hami. Asa digom-gomiton dimimahami. Rakmahita manghiduhon di bagasan tangiang ali amanami. Ali amanami na di banua gijang, saay pidur badia maguarmu, saay Roma harajo. Saud Allah maniroham di banua tongaon sosokon na di banua gijang. Lehan matuhan sa darion hanguluan siap hari, sisa madusa nami songon pada sana. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami togian tu pangujunan, balua mahamisian pangaku. Aihodo na punah harajau, dot agugon, rodi hasangapon saliling nidiling na. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata amata, dohot parsaoran dito di perbadia ma, natoktong mangaramoti, dohot mamasu-masu hitaon saluhutna. Amin. Taid dehon amin. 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 Horas madihita saluhutna. Pinasa ma tu namang udok kita. Mulia tema di Amang Padita, mulia tenang di Amang Preses do Amang Padita Resort. Jalat mulia tema di Tuhata, tardumubi. Dihamu amanami dohot inanami, ruas ni huriata na apalaro perwakilan sian ganup sektor. Nuaing naing pasahaton ni huriata maon bantuan sosial tahap patuluhon. Jadi Tuhan menggerakkan hati para dermawan di gereja kita untuk menjadi saluran berkat tuaka ruas ni huriata. Taduk mamauliate jala anggiat ma marhiti bantuanon. Jada harapan nami omma bantuan terakhir domu tu efek pandemi COVID-19. Tapi bukan berarti berkat dari Tuhan akan berakhir pada hari ini. Harapan kita ini adalah awal untuk kita memasuki new normal life. Tujulanon mudah-mudahan pandemi virus corona ini segera berakhir. Ima pangidwata jala ima tangyakta. Jadian dorang so di pasahat nama wakilan non nama jalosian bantuan sosialon pinasahat ma tu Amang Padita naing pasaton. Mola tema dihita salhuna horas madhita. Toktong mata dok mauliate tu dibata nakpe di situasi nasongonon. Justru di situasi na sangat menakutkan dan mencemaskan lempatar duta bereng holong ni rohani di bata padonganion ni di bata idung uluni akan aprosiai dada hola dilas ni roha doho ditiki adong akka pangomuan di siberengon kehadiran holong ni roha doho pangurupion ni di bata alai di situasi nasongonope ikon lam takas do borengota padonganiu panarihonon pangaramution
doho pamasu-masu ni dibata di ngulupta keluargata di huriatta akamang do hamu kainang apala di bagasan sadarion di patupa huriatta do pemberian sembako tahap na patuluhon songon nanidok ni amang situasi regar songo pengelola sosial di tonga-tonga ni huriatta. Menutuk pe bui huriatta patupahon mbasahaton sumbangan sembako tuak karuas ni huria na sangat terdampak kopi 10 sia di sido nanaing berengota pabua di bata mamasu-masu huriana khususna HKBP Pakambaruon toktong do dipakai di bata akaruas ni huriata toktong do diukap di bata akaroha pikiran nang doho tangan ni akaruas ni huriatai sehingga mereka sangat tergerak hati lau mangalehon akan adumenggan tuhuriai jala huriaima menyalurkan tuak kahasahatanna alani pos dorohanami akamang doham wakainang nakpe di piga-piga arion tapi kidu barita bahwa semakin meningkat semakin banyak jumlah masyarakat yang terdampak positif hona virus corona. Salilingon dang apalah adong tahilala anggo di kotaon. Alai ternyata sekarang nungalam tutoropna. Nanaing dohonon ni dang buhi HP madok sudah selesai. Sudah berakhir. Alai justru ketika kita mengatakan tidak ada, tidak mungkin sampai, tidak mungkin kena, justru di sido tabereng. Bahkan ketika kota tahun masuk ke era new normal life ke depan, kita tidak tahu apa yang akan terjadi. Namun, hobar Tuhan di bata anak ini, mulu di bata madok, mulu di bata makatai, mulu di bata melakukan sesuatu totu porsea dohita yang terbaik akan Tuhan lakukan untuk kita. Nakpe ada dampak-dampak virus corona alai berengotaro di balik ini Tuhan akan berpartisipasi. Tuhan akan hadir dan Tuhan akan sungguh-sungguh menunjukkan kasih setia penyertaan pertolongannya jala porsea kita akan dilindungi. Alai ikut dohonot tado halak na porseai ikut setia turut jala tulus doyatong melakukan aturan-aturan ikut tulus doi jala ikut setia doi tuaka aturan-aturan hobartu naung ni atur hone pamaretta aiko dohonot tado pamarettai parhitian di tangan di batadui mengajari hita menugu-nugu hita asabu hita malua siap virus corona atong di pas-pas di batama hita di pas-pas di batama huriata jala sahakma tabi nisu di panggulan aku tiki doho parhalado turuas ni huriata na adong di ganup sektor tabi molotuk peholak kita namar pungu di bagasat tikion alai bohi ni akar wasta nasiang ganup sektor hubere kami huhilala kami jalahu hapor syehame mereka juga hadir untuk dua bersama rap dohot tita apalah di manugoton horas madiham wakamang horas madiham wakainang di pas-pas di batama huriata ruas ni huriata manang di dia pemaremangan di basat tikion toktong madame hasonangan diganup marhite-hite ase ni roha doho holong nasihat di bata horas madhita mau lihat mak
Mulia tema di amang Perdita Resort uluan ni huriata na pasaton kata-kata bimbingan. Nuaing hubangi dohami ma tu amang preses songon pasaton pastoral tu ruas ni huriata. Horas madihita. Dan apalah gajang raneng dohonon nami. Alai arong beberapa hal na perjulo mulia tema di Parsitutun ni HKIP Pekanbaruan laho patupahon aksi sosial na patuluhon turus ni huriata taguari majo bahasana na berdampak alani COVID dang soal pugus doho na supuguson alai berdampak imajora tagaris bawahi na paduahon molo tiki posi-posi ni COVID ti godang do anjuran ni baik pimpinan HKBP, baik negara termasuk maklumat Kapolri, asa takas beribadah di rumah, kerja dari rumah, dan di rumah saja dan lain sebagainya istilai. Jala ido latar belakang asa godang ma na mago ulaon na subuibe mula ulaon dot akana asing ala maklumat, ala pareta, ala situasi yang mencekam ujui. Jala ido salah satu latar belakang termasuk HKBP, khususnya HKBP Pekanbaruan Patupai. Konsekuensi ni sahitido, konsekuensi ni paretido, konsekuensi ni maklumatido di rumah saja. Mall di rumah saja ahabu terbaik cipanganon. Aha terbaik si ulau dotakan asing di somma inspirasi nih HKBP kusna HKBP Pekanbaruan patupa bantuan sosial ditiki nungain tahap ketiga nungain bergeser be dang adong be istilah di rumah saja alai adong ma new normal karejo masude jolmaon dengan catatan perkarejuan na di pasomal manguluna songon masa-masa COVID misalnya molo salilingon lao jol makarejo dang pola marmasker anggo nungain marmasker ma anggo salilingon jol malao tu luar dang riko cuci tangan nungai cuci tangan ma doh takkan asing sasitong nak normal makarejo alek ke normal karejo dengan memperhatikan protokoler kesehatan ada wong be istilah dang karejo jolma dadang be istilah dang mula-ulau jolma, dadang be istilah di rumah saja jolma, alai mula-ulau masude jolma, alanido istilah di HKIP Pekanbaruan om mana parpuri yang salah dalam rangka yang berhubungan dengan COVID. Hu paborhat di paborhat huriom muse ruas ni huria na salelengon dengan memakai istilah di rumah saja. Berhat mahamu mula-ulau cadeng-kadengganna haluar mahamusan rumah saja karejo mahamu songon nasomal salilingon alai parho kamu ma protokoler na itu tuhon ni pamaritata marmasker ma selalu hipas mahamu selalu jamatok kita mahai pason jala molodok martusi tangga mahita modok jaga jarak mahita pos rohanami di padao di bata akasahi sakita bilu mobi kamu molo mula-ulaon di padao di bata kamara molo mangalak kamu diragam ni ulamu di patongot-tongot di bata napa tu jupangmu pacariamuna adong ngolumuna pakkemu ngolu sigano pari lalu pos rohanami marhite borhat sakuria sadara mula-ulao mahamu di bagasa pos niro atau tapor siaon jupak kamu ma nailuamu dapat tamu ma najina lahamu. Tuhan memberkati horas meta salhuna. Mau lihat tema. Mula tema tabana soti akamang do ham wakainang nadiari Rabu borha dohami rap do amang pareses rap do piga kapadita nang do situa tape silaturahmi tu amang gubernur Riau jala masalah rohana sida marhite haroro ni huria HKBP distrik 22 Riau tidak terlepas HKBP Pekanbaruan songon respon nasida di haroro nami
hari Minggu marsugut rodo Bapak Gubernur lau meninjau mamereng kesiapan kepedulian ni HKBP Pekanbaru untuk memasuki new normal life. Sekaligus donasida akamang akainang sangat-sangat mengharapkan bahkan mengatakan bahwa HKBP Pekanbaru itu adalah gereja provinsi. Ala memang di ibu kota jala berhadapan dengan Masjid Agung. Alani hitana adong di son, molutung bui hita amar minggu, hari minggu jam 11. Jam 11 mana sida ro tabanya kadonga perhalado keluarga lapatanna sarane amang preses molotung ro Pak Gubernur naing di bereng bahwa hita sungguh-sungguh beribadah alai sesuai dengan protokol kesehatan nauk tabaradi di son. Jadi nasida perupani las rohana jala memang justru boleh dibereng nasida pabuah HKBP Pekanbaru sungguh-sungguh melakukan mentaati sudi nasa aturan sesuai dengan protokol kesehatan. Ima songo buah nama itu hita kamang kainang anggia ma di pas-pas tu hatta hita salhuna horas ma. Mau lihat tema di amang Pandita Resort, sok songoni amang preses. Nah, pas satu tu hita tentang menjalani kehidupan new normal life. Nuaeng masuk mahita tu acara naing pasaton secara simbolis. Tu ganup sektor mewakili ma tulu halak sada sian sektor Padang Bulas sada sian sektor Pekanbaru Tonga, sada sian sektor Rumbai Pesisir. Upangido hamima asaro hamu tujulu. Dampingi mamang situana. Padang Bulas sada, Pekanbaru Tonga, Rumbai Pesisir. Oke, upangido hamima dampingi situa sektorna. Inasahap mak, tu mewakili ruas. Gabi jala horas majala gabi. Mulai atama dia mata debata nama masuk hita sa luhuna sa ori patikianon. Saksoni mahami sa luhuna siyan sektor na sa puto di sektore. Mulai atama mamang dihamu majelis terlumumi ma diamang Pandita Resort, pareses, rodi sa luhuna hamu ama namin na namin pangulunawag tiki. Naong pasahat tutuhani ruas nuhriyaon, songon sembako, nalaho menyambung hidup, alani pengaruh COVID-19. Amang inang, tadala serohan nami, toktong mahami, hobar tu na pinangido muna. Sa luhuna ruas nuhriyaon dalam terbuka rohan nami, laho pa balagahong gereja tahun. Totong mabuka manu itang yang muna. Sa luhut na ruas ni huli HKBP hang tuon. Asa tuwari na mangihut. Dapot na niluwajud pang na dinalahan. Tibusal po akasahit sa tonga-tonga ni luwat taon. Asa titik na natin pa gulang-gulang maparaho na. Tung sonopel dako dalo kami siyan hamuna sa luhut na ruas ni pangulawag tiki doho majelis tuhat tama
nambanabay paso-pasona. Mula tayo madihamunang parsangaping hami, mula tayo madihita sa luhuna. Horas madala gabi. Jadi Maulia tema mewakili Padang Bulan 2, Padang Bulat Tolu, isi Senaro, Sian Wonorejo, Arengka Indah. Padang Bulan 2, Padang Bulat Tolu, Wonorejo, Dohot Arengka Indah. Opat. Opat. Ya. Oke, Padang Bulan. Oke. Mulai tema pitu onom naya teh. Labu Baru, Rintis, Pituangin Suka Terus. Ya. Labu Baru, Rintis, Pintu Angin Suka Terus, Kompleks Gubernur. Opat. Pintu Angin Suka Terus. Amang Panjaitan. Pintu Angin Suka Terus. Ya, Sadanai. Pasaton, nah ini dia doh. Mana? Oke. Sahat mak, pina sahat mak tu hamu karuas ni huriata. Baik musiki. Iya. Tulunai. Pandau Permai. Pengayoman. Ah, dah. Kan 13. Tiga ke pertama tapi 3, 4. Oh. Ah. Pengayoman. Do Pandau Permai. Ini mana nih? Pengayoman. Iya, masuk. Silakan Bang. Pengayoman. Pandau Permai. Isi dosen atau jauh? Pandau belum ada. Tapi mak mau wakili maju. Anu memang. Nah orang halak nak. Mau lihat mak? Pinasahat ma tu situa sektor ala adong do piga-piga nama wakili nakin perjole marumbai ala isodoh bereng mobil ni situe. Rumbai. Dang isi do rumbai setwa. Rumbai jo perjole nang. Ngayon urusan.
jenang dah. Sepuluh enam. Ya, ya.